السلام عليكم ورحمة الله. أول شيء كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير أنتم والأهل ديالكم. كنتمنى أيضا أنكم تكونوا كتستغلوا الوقت ديالكم في الدراسة والتحصيل وتزيدوا ديفلوبيو لي كومبيتونس ديالكم. تا واحد ما عارف لا فوقاش ولا كيفاش هاد لا سيتوياسيون غادي تسالي. الوغ من الأفضل نستغلوا الوقت ديالنا أحسن استغلال في l'apprentissage في le développement de nos compétences personnelles باش إن شاء الله نخرجوا من هاد la situation plus fort بإذن الله. De retour à notre formation, la dernière fois nous avons vu l'importation et l'espace de stockage. Nous avons vu comment organiser nos ruches sous forme de chutiers, comment utiliser les chutiers paramétrables avec les drapeaux et les mots-clés sur l'onglet métadonnées. Nous avons fait un petit tour sur les préférences essentielles de logiciels. Aujourd'hui, nous allons passer à la partie montage vidéo. Pour le montage vidéo, il existe deux espaces, deux pages. La page Cut, cette page a fait son apparition depuis la version 16 de DaVinci Resolve. L'idée ici, c'est de simplifier l'opération de montage vidéo, d'aller un peu plus vite à l'essentiel. Je crois que c'est un espace plutôt dédié à des gens amateurs qui veulent atteindre rapidement un résultat exploitable. C'est pourquoi je ne vais pas l'expliquer dans cette leçon. Je vais passer directement à la page montage. C'est un espace plus professionnel. Vous serez beaucoup plus familiarisé avec cet espace de travail qu'avec la page Cut. هاد l'espace de montage vidéo قريب بزاف des logiciels بحال Adobe Premiere ou la Final Cut Pro. Très bien. Alors, comment il se présente? عندي هنا à gauche la bibliothèque de médias. وعندنا واحد le comportement déjà شفناه sur Final Cut Pro, c'est que هاد les panneaux كاملين كيطفاو وكيشعلوا من نفس البلاصة. يعني مثلا bibliothèque de médias ما كنتش محتاجها كنكليك عليها pour fermer l'onglet. وكنعاود نكليك على bibliothèque de médias pour l'ouvrir. يعني c'est exactement le même comportement ديال les panneaux ديال Final Cut Pro. كل بانو هنا الا كتكليك عليه كتافيشي لو كونتوني ديالو كتعاود تكليك عليه tu vas le fermer. Voilà. Alors هاد l'espace هذا dédié la bibliothèque de médias الا بغيت نزيد نكبرو كاين واحد لو بوطون ها هو هنايا وهذا هاد لو chevron vers le bas. Si je clique على هاد لو chevron هاد l'espace هذا il va s'étaler sur la hauteur ديال l'écran ديالي. وعندي هاد لو petit bouton qui s'aide la partie master où il va garder affiché que les médias diabolés. Voilà, là qui s'aide l'arborescence où il va garder affiché que les fichiers diabolés. D'abord et avant de commencer mon montage, j'aimerais bien expliquer l'organisation اللي عندنا هنا. Je vais zoomer un tout petit peu باش يبان لكم. Voilà, عندي ce qu'on appelle le master. Le master بحال قلنا c'est le projet en entier. كاع داكشي اللي عندك في البروجي ديالك هو اللي سميتو ماستر. غتلقى لي دوسي لي سو دوسي كلشي كتلقاه هنايا. Alors quand je clique على le master il va m'afficher les chutiers ديالي. وإلا جيت هنا في l'arborescence exactement بحال اللي عندك l'explorateur de Windows ولا الفايندر ديالك. وهنا عندي كندخل لي دوسي ديالي. عندي ITW فيها 3 وعندي الاوديو وعندي داك لي بيرو اللي كنا صاغبنا الحصه اللي فاتت. عندي لي شوتي بارطاجي هادو ما شرحتهمش لكم دابا نشرحهم لكم. ولتحت كنلقاو لي شوتي بارامترابل. سون دي شوتي انتيليجون اللي كريناهم à partir ديال دي mots-clés et des drapeaux. Je vais commencer par le dossier اللي عندي فيه لي بيرول. و ان بوتي انكونفينيون يعني بلا ما تصدعوا راسكم معاه سي كو هاد ليكرون راه ما كتحركش ما غاديش تقدر انك تزيد في ليسباس هنايا سي با ان بوغ هو هكا. Bien sûr, pour commencer notre montage, il nous faut ce qu'on appelle une timeline. Ou pour créer une timeline, on dit deux méthodes. Il y a imma le simple glisser-déposer, ça va me créer une timeline, il y a هذه للفوق, سميتها timeline. Et la seule différence بينات timeline de DaVinci Resolve et les ruches, هي هاد le signe هذا bleu rouge ou هاد l'icône ici qui signifie بأنها c'est une timeline. Je vais annuler ce que j'ai fait, commande Z. والطريقة الثانية pour créer une timeline هي clic droit على un ou plusieurs bien sûr ديال les ruches وندير créer une nouvelle timeline avec les plans sélectionnés. هاد المرة غادي يعطيني
نعطيها ضروري سمية غادي نسميها مثلا أنا مونتاج. Bien sûr, c'est pas bien de garder la timeline ديالك مع les rushs اللي كنت كتخدم عليهم. C'est une mauvaise pratique. غادي نجي للماستر ديالي، غادي ندير كليك droit nouveau chutier، غنسميه timeline، وغادي نرجع لي بيرول ديالي فين كاين timeline ديالي، je vais la glisser في هاد الدوسي هاد. C'est la meilleure des pratiques. ديما لي تايملاين ديالك، ديما لي بروجي اللي انت خدام عليهم حيدهم من لي روش، ما تخليهمش مخلطين مع لي روش ديالك، ça cause que des problèmes. Je vais retourner les bureaux ديالي. Où il y a une autre manière d'afficher les timelines, c'est هاد les chutiers paramétrables. Je vais faire un peu plus d'espace باش يبان لينا مزيان. Voilà, au niveau ديال les chutiers paramétrables, عندي deux raccourcis pour aller plus vite. Consulter mes timelines. هادو déjà واجدين ماشي حنا اللي درناهم، أو لا d'aller chercher directement des mots-clés من داكشي اللي كنا صاغبنا في الحصة اللي فاتت. خلاص هادو هما لي شوتي بارامترابل اللي صاغبنا المرة اللي فاتت. Très bien, je retourne d'abord à mes birolles. وكاينة une autre manière d'avoir une timeline sur DaVinci Resolve. C'est de l'importer, c'est de la récupérer d'un autre logiciel de montage vidéo tel que Adobe Premiere ou bien Final Cut Pro. Et c'est ce qu'on va voir tout de suite. Je suis sur Final Cut Pro, sur un projet qu'on a déjà vu ensemble. Je vais essayer de l'envoyer sur DaVinci Resolve et comme ça, on va voir ce qu'on peut récupérer et ce qu'on ne peut pas récupérer. Pour envoyer notre timeline sur DaVinci Resolve, on va utiliser le menu Fichier et la commande Exporter le fichier XML. Il me demande l'emplacement. غادي نشوف شي بلايصة عندي. غنخلي له نفس السمية. Je fais enregistrer et c'est tout. Sur Premiere Pro, la même chose. غادي ناخد le menu Fichier, Exportation, XML Final Cut Pro. L'XML, c'est un fichier de données conçu par Apple qui sert à échanger des informations. Alors, c'est pas grave. Vous regardez Final Cut Pro, mais c'est parce que c'est Apple qui l'a fait. Donc, XML Final Cut Pro. Alors, on va dire XML Premiere Pro باش نفرق بيناتهم. Je vais retourner sur DaVinci Resolve. Je vais réduire l'onglet bibliothèque de médias où je vais importer les timelines ديالي. غادي ندير le menu fichier ماشي importer un fichier XML لا غادي نديرو importer une timeline يا importer AAFEDL XML. انا حطيتهم في هذا الدوسيي. هذا ديال Premiere Pro وهذا ديال Final Cut. نبداو بديال Final Cut. Je fais ouvrir. Voilà, il me demande pas mal de choses. Je fais OK. Voilà ma timeline اللي كانت عندي sur Final Cut Pro. Alors, عندي le montage qui m'a درتو في Final Cut. Il n'a pas pu récupérer هادوك les transitions اللي كانوا عندي هنا. ما قدرش يديرهم. When I started skateboarding, I was a... Mais le montage كامل est récupéré sur DaVinci Resolve ما عدا الحويجات اللي كيكونوا خاصين بداك اللوجيسيال اللي انت خدمتي فيه. يعني مثلا دي ترانزيسيون دي تيتر دي شوز ديال فاينل كات ما غاديش يقدر يريكوبيرهم لك دافينشي ريزولف. مي لو مونتاج يعني جوست انك تمونطي وتقطع ودير الموسيقى ودير دي شوز بازيك tout ça on peut le récupérer في un logiciel بحال DaVinci Resolve. Je vais essayer d'importer l'autre fichier XML issu d'Adobe Premiere. C'est celui-là, je fais ouvrir. OK. Alors, هنا كاينه شي حاجه هي un plan في التايملاين ديالي que DaVinci Resolve n'arrive pas à trouver. ما قادرش انه يامبورتي ولا ما لاقيش اصلا فين هو. Je vais faire d'abord بعدا كيقول لي souhaitez-vous explorer un autre dossier نقول له لا non. Il va me l'importer. وهذا هو لو بلان اللي ما قدرش يريكوبيري دافينشي ريزولف. الا رجعت لأدوب بروميير il s'agit ديال ان تيتر ديال بروميير برو. سي نورمال قلتها لكم الحويجات اللي خاصين بلي لوجيسيال ما غاديش يامبورتيهم لك دافينشي ريزولف كوم ايتون اون تايم لاين. يعني هنا هاد لو بلان هذا اللي هو عباره على ان تكست ما لقاش هو فين كاين. اي ابار لي تيتر دافينشي ريزولف a pu récupérer le montage ديالنا sauf que
autre chose que DaVinci Resolve n'a pas pu récupérer ici, c'est le travail fait sur l'audio. Alors, كاع هادوك لي فوندو ديال الاوديو اللي مدورين في ادوب بريمي ما كاينينش عندي سور دافينشي ريزولف، يعني بحال هادشي دابا مثلا هنايا لو سون. Donc Ascamedia est une jeune. فوالا هاد الحويجات هادو ما كاينينش عندنا سور دافينشي ريزولف. Ascamedia est une jeune société qui a 2 ans. الفوليوم ديال الموسيقى بقى طالع، وهادوك لي زيماج كلي وداك لو ترافاي ديال لو سون اللي مدير في بريمير برو ما كاينش عندنا سور دافينشي ريزولف. دو فاسون كيما سبق ليا الذكر غادي نقدر نريكوبيري من لوجيسيال فريمون كو داك لي كوب ديالي، يعني داك التقطاع وداك l'organisation sur la timeline. Un travail plus élaboré, non, on peut pas le récupérer comme étant une timeline. Je vais profiter اننا déjà عندنا une timeline باش نexpliquer quelques options d'affichage في timeline ديال DaVinci Resolve. عاد حنايا نبداو un nouveau montage dès le début, comme ça غنتعرفوا على كاع les options de montage vidéo اللي كاينين sur DaVinci Resolve. déjà عندي هنا شي تروك مزوينش ميديا اوفلاين، ما عرفتوش غيكون شي حاجه الفوق، هو هذا سي ان تيتر حتى هو كان عندي. alors par exemple هنا في لا تايملاين ديالي pour gérer هاد les options d'affichage d'abord عندي هاد الكورسور هذا اللي كيسمح ليا انني نكبر تايملاين ولا نصغرها دون مانيير اوريزونتال. هاد العمليه هادي لو راكورسي ديالها هو كوموند بلس et commande moins. Autre chose au niveau de l'affichage مثلا عندي هاد 3 ديال لي بوطون، هادي كتعني باننا كنستعملو ان زوم بيرسوناليزي، هي هادي كوموند بلس كوموند موان. اللي حداها كتخليني انني لو بلان سيليكسيوني غادي يكبرو باش يولي كامل شاد التايم لاين ديالي كامله، فوالا تقريبا pour un travail beaucoup plus détaillé. وعندي هاد لو تروازيام بوطون غيسمح لي انني نشوف التايم لاين ديالي كلها دقه واحده. لي راكورسي ديال هادشي مثلا كوموند بلس قلنا كتزومي، كوموند موان كديزومي، ولا كنت في ان طو دو زوم الفي لو راكورسي اللي كيرد ليا لا تايم لاين ديالي ادابتي على ليكرون هي شيفت زد. سي اكزاكتومون لي راكورسي ديال فاينل كات. الوغ هاد الحويجه بحال اللي كاينه في فاينل كات، لو كوموند بلس كوموند موان بحال اللي كاين في فاينل كات، وحتى لو شيفت زد لو راكورسي ديال فاينل كات. Alors, autre chose, c'est la façon باش كنافيشي هاد لي مينياتور وهاد الحويجات اللي عندي انا هنايا في التايم لاين ديالي. عندنا هاد لو بوطون هذا اغوش كاع، ها هو اللي كيعطيني لي تيب دابيرسو اللي عندي في التايم لاين ديالي. نورمالمون بار ديفو كيكون بحال هكا، هادشي كيكون في لي زوبسيون دافيشاج كيكون بحال هاد الشكل هذا، وانت كتختار مثلا انك تافيشي لي مينياتور بحال هكا. جو في زومي باش يبان لينا. الوغ هاد النوع هذا qui affichait une image au départ ou une image في la fin، والثالث qui affichait une sorte ديال un film. je préfère انا هذا كيعجبني. puis باش نشوف la forme d'onde audio، هاد الثلاثه هادو اللي هنايا الاولى على اليمين هادي كتسمح ليا نافيشي اون فورم دوند اوديو لتحت باش نشوفها، وبيان سور كتعطينا حتى داك لا لين اللي كتسمح لنا نديرو دي زيماج كلي اي دي فوندو دو سون. وفاش كتاكتيفي لا فورم دوند اوديو عندنا دي تيب دافيشاج ديال هاد لا فورم دوند اوديو. مثلا هادي كتسمح لي انني نافيشي لا فورم دوند اونتيير، هادي كتسمح لي نافيشيها نون ريكتيفيي بحال هكا. الوغ سي فو دو فوار شنو الطريقه اللي كتعجبكم. الا بغيتو تخدموا بحال داكشي مولفين نلقاو نورمالمون في لي زوطخ لوجيسيال، سي هاد الثلاثه هادو يكونوا شاهلين. هاد الشكل ديال لا فورم دوند اوديو سيميلير ا سكون تروف دابيتود سور Adobe Premiere ou bien sur Final Cut Pro.